Ekisiimo eki nikiijaho ahabw'omurimo ogw'Owobushobozi Bisaka ogu yaakozire kuruga 1980 ebiro 22 Okwakabiri obu yaatandikaho enyikiriza y'obumwe eyaabaire eri ey'omutaano erikutambira omuntu omu mwoyo hamwe n'omubiri obwo erikureetaho obusingye, obumwe hamwe nana empindahinduka. Ku enyikiriza egi ey'obumwe yaatandikire kandi ekakura, ekareetera abaikiriza baagira obumwe, okugira emicwe mirungi, okukora n'amaani hamwe n'okuheereza omu buntu. Ye ayogeredde mu ofiisi ye naye ffe tulaba oyambye nnyo eggwanga. Oyambye n'oteeka ekibiina kyaffe ekye nrm wawa ssente mpitirivu ku Masenge Hospital. Kurugiirira ahari Kazibwe Jamil owaajwekyera Canada NRM Chapter kandi owaahayo orubazo rweye kuruga omu NRM Director for Mobilisation, Honarable Rosemary Ssenide ow'obushobozi Bisaka, Naagira ngu obuheereza bwa Ow'obushobozi Bisaka bureetsireho entunguuka omu ihanga ereetsireho n'enkurakurana omu bantu ebaire eri ey'omutaano. Ayongyeire yaagira ngu enyikiriza y'obumwe ekozire omurimo muhango omu kureetaho obusingye, obumwe hamwe n'enkurakurana omu ihanga. Ntwara omugisa guno okusiima n'okwebaza Ow'obusobozi okwagala Purezidenti Museveni. Taata Mukama Ruhanga Obusobozi Isaka, nintwara omugisa gunu kukumanyisa nti Purezidenti waitu Museveni nakusiima habw'omurimo omukwonto ogu wamukoriire. Abantu abandi nibagira ngu Ow'obushobozi Bisaka abaire ahikire okufuna ekisiimo ekyo ahabw'omurimo ogu akozire omu kureetaho obusingye, okureeta entunguuka omu kyanga hamwe na n'okugaita abantu omu Uganda hamwe n'aheeru ya Uganda. Omwaka guno 2026 Bweye twakuwadde emyaka ebiri era omwaka ogujja teriiyo awaadi ndala netugaba. Gwe asinze okuyamba eggwanga n'okuligattako webale nnyo Owobusobozi. Omu bigambo bye, Obusobozi Bisaka ayorekire okusiima ahari Canada NRM Chapter ahabw'okureeba omurimo ogu akozire omu nyikiriza y'obumwe eretsireho obusingye, okukwatanisa hamwe n'entunguuka omu byanga bitari bimwe na bimwe. Kuruga omu gavumenti, abandi b'omu Uganda, abandi bari nka Canada, baine ebisembo byabo eri abantu abo. Nikyo nibagambiireho baayetebeekanisa. Ow'obushobozi Bisaka ayongyeire yaagira ngu enyikiriza y'obumwe neshagika Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni arikugira ngu Purezidenti Museveni atairemu amaani omu kureetaho obusingye omu ihanga arikuteekaho eby'okwerinda hamwe n'obugabe omu kuhimbisa kandi ebi bireetsire enyikiriza yaabo baakora hamwe kandi baakurakurana omu ihanga. Ekigambo ky'okusiima kigambo kikuru muno. Nahabwekyo Purezidenti Museveni tumusiima naasabika ekitambo obu yaikiriize egamba omusomesa yagamba eisomero eryo erikukiza abandi barisoma hati naitwe twagamba hati naitwe twamusiima. 21 okwezi kwa mukaaga, Ow'obushobozi Bisaka hamwe n'abantu abarikwikiriza omu nyikiriza y'obumwe babaire nibajaguza amazaarwa g'obushobozi ag'omurundi gwa 97. Kandi omukoro ogu tibaragujagwize ahabw'amateeka agaatairweho ahabw'okubarukwaho kwa Ebola.